côté septième cervical. Septième cervical a descendu. Et c'est très efficace ici. 3中就是二十四Hein? Deuxième C'est côte. c'est placé première côte. Et il y a 6 distances d'un côté. Juste en bas. Entre les côtés, pas dessus. Entre côtes. Oui, oui. Les autres côtés. C'est celui-là. Oui, oui. C'est bien, oui. Ça, c'est cette côte. C'est sur l'os. Examiner. Maintenant, de soigner. Oui. Ce que je vous dis, oui, oui. Ah. C'est d'un côté 6 rades. C'est de 3 distances. 3 distances. C'est entre les deux tendons. Comme pour le 4 fois ou là. Ça, c'est Ouais, à gauche, pareil, toujours à gauche.